To gagn li? Wey, to trouve. Wey, ki zafer? Kouma to apel twa dan YouTube? Eh, Jelita. Ale, ou get sa prof la zwe la. Ale, mo rant lor tou mo kont pou abone. Ok, premie match. Ouh. Twa, gaming player? This is Rocket League. Ok, wey, mo konpran, hein. Mon Dieu, mo enn bom. Pa twa. 125, mo ti panse li fini la. Kouma fini la? 36 000, voilà. Oh mon Dieu! Eh, pa twa. Kot to ete? Ekran ble Black Hawk. Ah, bann la pa aret sa for la. Mo ena 200 ping. Wi, tou, twa. Mo enn ping. Non, le WhatsApp, c'est perdu, tu vois. Gaming player. Ici, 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 ici. Moi, putain. What? Eh, li tousel, li solo, li solo, li pe bat bal la. Ta, to pe get. Wey, sa mo pe dir la, sa mo pe dir la. What? To trouve mwa, ah, eni vini, eni rezwenn. Mwa, ena 200 ping, mwa. Wey. Ma, pa mwa, bann zwe normal. Mwa, pa bann zwe normal, me bann la. Bann la kapav zwe selman. Wey. Voilà, mo gol. Mo enn pro. Mo enn pro. Ale. Wey. Eh, ba, eh, li revinn 1v1, hein. Laba, li revinn 1v1. Ta, to pe get bann la, to pe get bann la ki pe fer. Mwa, mo enn pli kaka, pa kone mo fer dan sa match la. Tou vala, mo fer enn are. Mo pa kone. Wey. Mo pa kone. Mo premie tournwa, mo strese. Eh, mo premie match, mo pe strese. Ah, mo pous li lor Nitro toutou, mo enn bon ekip, mo ete mwa. Kouma li met sa la? Ki linn fer la? Ah, ok, ok, ok. Waw. Ah, dakor. Ey! Bon, be enn gol ankor enn fwa, Romain. Wi. Wi, normal la. To live pou mwa. E li pou touy mwa, mo lekip la, la. Ey, bann la degaz forfe. Degaz forfe, degaz forfe. Ey, mo pa anvi. Mo, les mwa mor. Mo fer du caca de chien isi. Continuer, normal. Je continue, moi, je continue. Ey, mo dan tournwa, let's go! Oh, non, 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 non. Wi, ena. Sa nou fer enn match. Fer enn match. Enn, de, trwa, kat match ena. Wi. Si mo gagne, ziska mo gagne. Ziska mo perdi, la, la. Oh. Ayo, mo perdi. Get sa, get, ale, kan ou vini, get bann, so bann banier. Get bann ki pe fer, get so bann banier enn kou. Bon, ben. Ey, ki dan mo data, omwin mo zwe ti vit ladan. Sa va ti letan. Mo lekip pi. Te tou mwa? Hein? Ki mo kapav kite, te fou?